Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 11 tarík Jun 2017, roibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Rohingyar haladinor yadgarot icca zahér edde samaji networkor uore horkot. Dahait Abdul Hakimor foran sóiyoré dóri féille Bangladecót. Bangladecór nosóli Samua koumor nuksan gorí Rohingyar baza dibar kucíc. Insaniyot edde hom abadi Rohingyalla Daw Aung San Suu Kyi re precar diye Kanadar wazire. Hóboror tofsil. Gelle háilla 10 taríkor din zaga bazaga Rohingyar haladinor yadot icca zahér gora giyé, zere Rohingyar kilaf karwai ókkol bon goríbolla awaz niyalaiyé. Endilla samaji network Facebook, Twitteror duara Rohingyar kilaf jenosaidor asami ókkolore karwai gorí mukaddima gora zouk hoi dawar horkot uggwá gora giyé. Ziba mazé fura duniyaittí Rohingya ókkol, hamdordi ókkol, himayot goráiya ókkol edde gair Rohingya ókkol bekkúne hom az hom 5 lak manúic camil ói samaji networkot horkot ókkol goijjé. Arkan edde Bangladecór címar hañsat ar Bangladec Borma dunú decót manúic mara, dahaiti gora, mukbori gora ókkol hámica gora táke de Dahait Abdul Hakimor foran sóidar ekzon Nur Afsarore Bangladecór hás lockor RAB e dóri féille. Ziyánor hóbor Kos Bangla hóborot hoiyé. 7 nomboror hás jurum hótom gorar lockor RAB e Bangladec Kos Bazar zila Teknafor adalotor hañsé Abdul Hakimor foran sóidar Nur Afsarore hátiyar fañssúa loi dóri bandi felaiyé dé. Dórat foijjé dé hátiyar fañssúat uggwá fistol, sairgwá banaiya baiththá bonduk ar 10cúa guli ziín kobza gorí faijjé. Yá asamire Teknafottí Kos Bazar nigiyé goi. Dahait Abdul Hakimor zoriya Bangladec edde Bormat bicí maincór moot óiye, zibá hon zagat asé dé yíanor talacot asé. Borma mazé Rohingyar kilaf ziín karwai ókkol goijjé ítarar torfottí ek tir dui nicán banaibálla Bangladec Rangamati elakat Bangali nosóli Samua koumor uore hamla gorai Samua ókkolore Bormar ekule rifiuji banaibar arek dáhottí hamla iín Rohingyar uore tulí dibálla kucíc gora zar. Ziínor mazé hontará camil asé dé yían Bormar e dákottí táki elannama niyalai insaniyotor dawa gorédde iín loi andaza lagai fare buli Bangladecóttí tojurubakar ekzone zahér goijjé. Bangladecór ekule Bangali nosóli Mog koum edde oinno koum ókkol 30 lak lottí asé dé yían zana giyé. Kanadar dóra giyé dé Daw Aung San Suu Kyi edde Kanadar raijjo waziror mazé solla mocuwara boirók goijjé dé ere foilla cúrut hom abadi Rohingyar halot hódor baare sinta tokkat asé dé yíanor babote insani halotor babote hefazot goríbolla miyalafuain ókkol edde nosóli koum ar hom abadi koum ókkolore zotton gorí zaibolla hósala diyé, ziyán Daw Aung San Suu Kyi lla sif sabit óiye. Dec bidecór am mafi dhái edde bicí tonzim ókkole Daw Aung San Suu Kyi nize insani hókor mahér ói baade Rohingyar uore soledde dukkót nizam mari táikke dé, yían edde halot dinottí dine bigiri zargói dé ei woktot mazé yó inkar gorédde yíanot bicí bezar zahér goijjé buli Amnesty International Kanadar General Secretary Alex Neve hoóde Robert Alexander Neve e hoiyé. ANA r hóborore towajjo di diyan diyóde yíanolla cúkuriya.